teb chaws no ces txom nyem thiab, txawm muaj nyiaj thiab tsis muaj nyiaj los tuaj nyob rau tsev kho mob ces yeej tsis muaj leej twg xav nyob li na. Xyoo no ces poob rau kuv lub niam txiv xyoo cas wb muaj mob tas li xwb yom. Wb nyuam qhuav tuaj thiab kho kuv tus txiv nws mob hnyuv tws ces nws tuaj phais nws mus tau ib hlis los ob hlis no xwb, ces twb ho pib loo rau kuv thiab yom. Ces tsis paub tias xyoo no yog dab tsi xyoo es cas yuav phem neej phem xyoo rau kuv niam txiv lub neej, kuv niam muaj mob tas li xwb yom. Ces phais kuv tus txiv mus tau muaj ob lub hlis no xwb ces kuv twb ho mob rau kuv lub tsev twb muaj oo thwm rau hauv lawm thiab no ces kuj tuaj maum yom, ces lawv tias yog tsis phais thiab tsis tuaj ntxov ces yuav rau yus tuag tau thiab. Ces kuj tuaj maum tau tsib hnub rau no yom, ces rau kuv dab dab ntseg thiab kuv noj tsis tau mov tsis muaj zog li. Tej neeg kuj tsis zawm tau thiab, rau qhov hais tias yus zawm tsis tau thiab. Cov txiv neej ces lawv tsis tshua txawj tu yus thiab tsis txawj khi yus cov plaub hau thiab yom. Ces ob no ces kuv dab ntseg tas li na. Lub neej tuaj nyob tim tsev kho mob no mas nyuaj siab tshaj plaws. Yus tshuav vaj tshuav tsev thiab ho lwm tus tsav tus yam nws txiv neej txawm mus tsev lawm, nws yeej tsis paub dab tsi kiag li yom. Ces yus tuaj nyob li no ces yeej tsis xav nyob kiag li na. Ces ua neej nyob txoj kev muaj mob no mas yeej tsis muaj leej twg xav tau li yom. Tsis tau ob peb hnub no ces kuv twb tsis tau pheej los ntsib kuv cov phooj ywg thiab tso ub tso no rau nej sawv daws tau saib lawm yom. Ces ib ntus no ces kuv yeej muaj mob thiab kuv tus txiv kuj tuaj tim hoo maum no tuaj maum tuaj phais lawm yom. Ces hnub no ces tsis muaj zog li na, hnub no ces tau tsib hnub yom. Tuaj rau hnub thum peb yom, ces tam sim no ces twb yog hnub txwm nyiam hnub thim xya lawm. Ces yog tsis muaj zog li cov phooj ywg, kuv dab ntseg thiab kuv hlawv muag thiab dawb tag li na, twb yuav luag tsis ciaj los thiab yom. Ces kuj yog muaj txoj hmoo kuj tuaj ncav thiab, ces kuj tuaj phais kuv, ces tam sim no kuv kuj zoo me ntsis lawm. Tau tsib hnub rau hnub no ces noj me ntsis mov ces kuv kuj mus ncig tau ib yam lawm na. Ces peb neeg nyob ces thaum koj tsis muaj zog koj tsis muaj mob ces yam twg koj yeej tau yom. Tab sis koj txawm muaj dag muaj zog los yog tias thaum koj mob lawm, tsis hais mob loj loj mob hnyuv tws los yog tias mob tsev me nyuam los yog tuaj phais me nyuam tej, ces ua tus neeg lub zog yeej ntaug tag tsis muaj zog li, hnoos xwb los yeej hnoos tsis tau li yom. Ces ob peb hnub no mas laj nyob tshaj plaws na, ib hnub los ntev ib hmos los ntev li, nyob tsis txawj tas tua tsis txawj txog hnub nyoog mus tsev li yom. Ces yus yuav mus tsev los lawv kuj tsis kam thiab, lawv tias yog yus nyob tsheb mus kev ces yus ua rau yus qhov nqaij rov qab rua ces yus ua rau yus rov qab tuaj maum los yog tuaj phais lwm ob thiab ces kuj ntshai thiab. Ces kuj tsis mus tsev ces hnub no kuv tus txiv nws tsis xav nyob ces nws kuj mus tsev lawm yom. Ces kuv tau zog lawm ces nws kuj mus tsev lawm na, tab sis tsis muaj neeg nrog yus nyob, tsis muaj twg ua yus qhev thiab, lawv tuav yus mus tso zis tso quav los yog tias mus tawm rooj ntxuav muag tej, ces yeej tsis xav nyob li na. Nyob rau pem vaj pem tsev ces yus niaj hnub mus ua hauj lwm thiab ua nra tsis muaj ib lub sij hawm so li, tsis muaj ib lub sij hawm coj los pw li os. Ces yus nyob ntshaw hnub so thiab hnub pw kawg nkaus li, tab sis tuaj kho mob tim no mas pw tsis tau li na. Lam muab lub sij hawm pw tim kho mob no coj mus thaum lub sij hawm yus mus ua liaj ua teb sab sab pw mas nws kuj zoo pw kawg thiab yom. Tab sis tuaj nyob dawb, txawm noj qab xwb los tuaj nyob dawb pw no mas pw sab tshaj plaws na. Kuv ces kuv maum, lawv phais tav toj thiab lawv phua loj loj maum loj loj ces kuv pw tau ob hnub kuv sawv tsis tau ces kuv mob nraub qaum tag thiab mob laug pw lawm thiab na. Pw tau ob hnub ntau ces mob laug ces kuv pw tsis tau ces kuv tuaj ncig nyob rau nram no. Ho lawv cov nplog ces lawv pw tau tau ces lawv kuj tseem pw yom. Yus kuj yog tau zog lawm thiab tseem hluas kuj sawv tau thiab. Pw mas mob nraub qaum thiab kuv saib pw ntau mob laug tiag tiag na. Mob nraub qaum mob duav thiab rau qhov yus pw yus tig tsis tau cev thiab. Tus txiv ces tsis txawj muab yus tig cev yom, tig cev ces siv zog tsa los siv zog tsa ho pw los tsis paub ces yeej muab yus qhau pw ces mob li mob xwb yom. Ces kuv pab mam ntoog kuv xwb. Tuaj pw tau Ob hnub ntau tim tsev kho mob no mas kuv sab tiag tiag na. Kuv mus ib hnub teb sab sab tsis tau so. No yog tias tsis tau pw tav su kuv yeej sab tsis npaum li kuv tuaj pw tim tsev kho mob na yom. Tuaj pw tim no txawm tias pw dawb xwb pw do xwb los pw mob nraub qaum thiab mob laug tiag tiag na. Txog tsev ntshe tseem yuav tau nrhiav tshuaj tsaws qaib noj kom txhob mob nraub qaum thiab yom. Rau qhov tias yus khwv khwv yus pw tsis kam thiab pw lub sij hawm ib ob tiam los haus xwb os, yog tias pw tshaj li tsheej hnub ces mob nraub qaum thiab mob laug tshaj plaws li na. Daj tag li os. Pw tim no twb tsis tau ntsis taub hau thiab. Ntsis ntsis los tsis tau zawv yom, zawv tsis tau xwb ces plaub hau ua pluaj tas li na. Txog tsev mam li mus zawv. Hnub no ib hnub tag kis ib hnub ces tau mus tsev na, laj nyob tshaj plaws li os. Ib hnub los ntev ib hmos los ntev xwb os, nyob tsis tau tiag tiag li. Tuaj pw tim tsev kho mob no mas tu siab tshaj li na. Tsis yog tias tu siab tsis muaj neeg tuaj saib yus, yeej muaj neeg tuaj saib yus thiab tab sis muaj mob tsis pom tuaj nyob tsev kho mob ntau xwb ces xyoo no ces tuaj zov zov kuv tus txiv tag ces ho tuaj zov kuv thiab xwb ces nyob tsis tau li na. Tam sim no tav su ces cov neeg lawv kuj so thiab lawv pw tag lawm yom. Teb chaws no los neeg kuj so tsis tshua tuaj hauj lwm ces tsis muaj neeg tuaj nyob lawm thiab na.